Hello Karbi Anglong, welcome back to my YouTube channel. Kitchen si kadoka be Karbi Anglong ara doan hatan nili hin pending kan sama kardom na pajirik lo kardom. Pini labang so video long nang litum lang ponig long jilake LJT Cine production hin pen pothot non Karbi lun lamarjan kimi klang ponig jido. Las labang so video long ilitum labang so video pothak chitan ponig sina. Tang te pini video pangcheng pon iglo na. LJT Cine production hin pen kason se pon non Karbi lun lamarjan kimi amen lake. Darling, I love you. Darling, I love you. Darling, I love you. Darling, I love you. Nang panke. Labang so lunjir kilun alun se pe atuma men lake Karbi Anglong pen Karbi lunjir kilun theknai lapen ke ase ki jumenai alun se po rang sina rong par lapen ki Karbi Anglong pen Karbi lunjir kilun theknai ase ki jumenai alun se pi karik bepi labang so lun lamar jana long ciparjan pon abang pho abang phia tumhan ilitum thek pon iglong ji lake Karbi Anglong pen nong nam chitang klong man pen ki do lapen ke Karbi lun lamar jana long ciparjan nun theknai abang phu ake hai Prince rong ha lapen ke Karbi Anglong pen YouTube appear the long nong nam chitang klong lapen ke Karbi lun lamar jana long ciparjan nun theknai abang phi ake hai pi Alice Teron pi ana raje ke me nang phanang ke long ke ne puane ko pai ke ne nang penche tong long ke ne alang litung bahini sampri production hin pen kason sepon chusang pulun lamarjan ciparjan eda phi non puthot LJT Cine production hin pen kason sepon labang solun lamarjan along ciparjan pon ilitum thek pon iglongji labang solun lamarjan direction lapen choreography abang phulake Karbi Anglong pen nong nan chitang klong man peng ke do lapen ke Karbi lun lamarjan along choreography ke thanun theknai abang phu ake hai Jitul Timung director of photography abang phulake ake hai Bitu Baba makeup artist lake Punom Sonar labang solun lamarjan producer abang phulake ake hai Lucas Jyoti Phangcho ake hai Prince rong hang lapen ke ake hai pi Alice Teron pi alang litum bahini che parjan pon alun lamarjan lang mesen sana joini si non puthot alang litum phan labang solun lamarjan along che parjan pon iditum thek pon iglongchi labang solun lamarjan lang me pikji lapen ke lunjir sida me arju me pik ilitum prabjin pen labang solun lamarjan LJT Cine production YouTube channel along lang pon iglongji lasinang litum do an sida me labang so YouTube channel along humri pon iktame video lang mesen pulote video pan like sipira video pan share pon igra la pusan tak thaka video kilang polong wer dia phan nilitum channel phan kang hon pen subscribe pon bobse ning githelo tang te pinia video ke pon igelo cardom